Oyentenan di bo radio 99.9 Live FM, un felis eh, merdia, un felis fin di siman na bo tambe. Danki pa ta den kompania di Radio Live 99.9. Ami ta Imeta Yubi den bo programa di Entrevista Live. Felis merdia tambe na nos televidentenan di Nos TV Canal 24. Awe, nos programa di Entrevista Live ta bai ta interesante dikon nos a invita hendenan di Maduro en Curiels Bank Boneiru, MCB, i nos ta bai kombersa ku nan over di un kampaña ku nan a kuminsá kuné di entregá, aktualisá i gana. Anto awe nos ta bai haña tur informashon kiko e kampaña aki ta enserá, kiko ta loke MCB ke logra ku e kampaña aki i kiko ta e informashon ku nan por duna tambe na komunidat i nan klientenan kon tin ku atendé ku e entregá, aktualisá pa bo por gana. P'esei den studio huntu ku nos awe nos tin Charity Kirindongo, nos tin Diana Thomas i nos tin tambe Lilian Yanga. Nos ta bai kombersá ku nan tres pa nos por haña informashon di kiko eksaktamente ta sosodiendo ku e kampaña aki, te ki dia ta bai i kiko tur bo mester hasi pa asina bo kumpli tambe ku e petishon, pasobra e ta un kampaña pero alabes tambe un petishon di banko pa update Tur bo informacion pa loke ta trata MCB. Um, nos ta cuminsa di links aki na nan bay rechts ma comprende. Uh, Charity, bon bini hunto cu nos. Danki pa acepta invitacion. Bon bini na Diana. Bon bini na Lilian tambe. Danki pa ta den studio hunto cu nos. Conta cu bosnan, conta cu MCB. Bon tardi, bon tardi Ahmed. Danki pa acepta nos y bon tardi na tur bo oyentenan tambe. Na MCB nos ta sumamente, laga nos bisa, ocupa Ku e proyekto aki i tambe ku sobrá negoshinan ku tambe tin ku sigui, sobrá servisionan ku nos ta duna, awe nos ta ei pa papia tokante e proyekto ku yama Entregá, Aktualisá i Gana. Mi ta kere manera tur hende sa, MCB i tambe tur sobrá bankonan na Boneiru ta kai bou di supervishon di Banko Sentral di Reino, DNB, de Nederlandse Bank, ku ta kontrolá pa Garantisá ku tur banko ta kumpli ku regulashonnan. Anto un di e parti di hopi importante di e regulashon aki ta e parti ku ta toka kombatimentu di labamentu di plaka i prevení finansiamentu di terorismo. Kiko e lei ei ta rekerí? E ta rekerí pa bo tin hopi bon informashon tokante di bo kliente, lokual ku nos ta yama na ingles bo mester por know your customer. Ku know your customer ta pa bo sa presis ken ta bo kliente, si ta un negoshi tin ki tipo negoshi ta hasi, ki ta su transferenshanan usual, unda ta manda sèn, di unda ta risibí sèn, pa e ora ei ora bo mira e transakshonnan pasa, bo sa ku no ta nada straño ku tin ta maken ku por ta labamentu di plaka òf finansiamentu di terorismo. Pa make sure ku nos tin informashon aktual. Nos ta bezig ku e proyekto pa aktualisá filenan di kliente. Esaki ta nifiká no solamente filenan komersial, pero tambe filenan di klientenan personal. Dus tur hende ku tin kuenta na Banko Maduro ta bai risibí un karta di nos durante e luna aki i tambe muy posiblemente otro luna, kaminda nos ta bai pidi nan pa Bin yuda nos aktualisá nan informashonnan. Bo por imaginá bo si bo habri un kuenta por ehèmpel dies aña pasá, otro aña nos banko ta kumpli 55 aña, dus tin hende ku tin kuentanan ku ta eksistí hopi largu serka nos, e file di e kliente ei lo no ta aktual. Kimikamente esei por ta tin informashonnan òf dokumentonan ku awor aki nos supervisor ta rekerí pa nos tin on file, pero e kliente ku a habri kuenta hopi aña pasá No tin e dokumentashon ei. Mesun kos ta konta pa un ID ku bai entregá dies aña pasá, despues di sinku aña e ta kaduká, dus awor aki esei tampoko lo no ta vigente mas. Dus nos ta bai manda kartanan pidiendo klientenan pa trese lokual ku nan falta. I nos a hasi esei, nos ta trahando sigur tres luna kaba, nos bisa achter de schermen, pasobra nos a revisá tur e klientenan file. Nos a pasa file pa file pa inventarisá kiko nan falta, pa por ehèmpel si bo ID ta válido ainda nos ta bolbe bèl bo pidi bo òf manda un karta pidi bo ID. Ya, dus, dus e karta ku nan ta haña ta personalisá a base di lokual di dokumentashon ku tin den nan file òf ku falta den nan file. Awor i m'a tende bo bisa, bosnan a kuminsá manda karta, tin hende haña un karta. Ami haña dos karta, e ta dependé kuantu kuenta bo tin. Korekto, So si bo tin kuenta koriente i bo tin kuenta di spar, kada un ta bin separá? Korekto. Dus bo ta aan de hand di bo, pa kada kuenta bo tin un file. Okay. I pa kada kuenta tin dokumentonan ku bo mester tin. I tin rekesitonan ku ta por ta diferensiá dependé e tipo di kuenta ku bo tin. Okay. Anto e p'esei tin posibilidat ku bo ta haña inderdat mas ku un karta si bo tin mas ku un kuenta. Okay, ma ripara ku e karta ta manera un pakete. Sí. E ta diki. Aha. Anto p'esei nos ta pasa pa Diana. Korekto. Diana Tomas por duna nos mas detaye kiko tin den e karta i ku ta importante pa nos sa kon bo ta yena e karta i i kon bo por yuda bo mes òf banko tambe lo por yuda bo yen'é. Diana, kon esei ta hinká den otro? Bon tardi Aymed, bon tardi na bo radio escuchanan tambe. En berdad asina cu nos a scoge, la mi cuminsa splica esey, pa dos idioma, cu ta Ingles y Papiamento. E denan e carta ta indica di ki motibu nos ta acerca bo, pakico eigenlijk, y tambe kico ta e condicionnan pa cu entrega di e carta, di e documentonan, kico nos ta pidiendo, manera Sherity a bisa awor, nos a pasa file pa file, dus den e carta bo ta mira precies kico nos ta pidiendo di bo, ta nos no ta pidiendo salaris slip, mi ta make sure pa tur hende comprende, nos ta pidi en berdad Kopia válido di nan ID. Tin papelnan di banko ku tambe awor aki nos reguladornan ta eksigí di nos. Tin splikashon tambe den e karta kon ta yena e dokumentonan. Ta p'esei e ta duidelijk tambe na dos idioma, tur dos idioma tin e splikashonnan i ta bisa tambe konfirmashon di bo adrès. Nos tin hopi cliente cu hopi tempo tin cuenta cu nos, nan ta verhuis, nan no ta bin cambia, anto nos ta pidi pa e confirmacion di adres. Tambe nos ta pidi pa tene cuenta cu e deadline di e carta. Aki nan mi ke para ketu un ratu, tin cartanan cu a sali fecha 28 di september. En bista cu siman pasa nos tur tabata pendiente pa e orkan Matthew, e banco tambe a cera mitar dia y djabierne. Dus ta nifiká e hendenan ku haña karta fechá 28, nan deadline ta dia 13 di òktober. Pero teniendo kuenta ku ta dia kuater numa e kartanan a subi kaya, nos ta tene kuenta ku esei, anto bisa e deadline pa eseinan ta bira 18 di òktober. Pa tur hende ta trankil, nan tin un speling ainda, dia 18 sí ta deadline. Na momento ku e kliente no por entregá nos sí pa dia 18 su dokumentonan, e ta bai un di dos karta. E di dos karta ta bai bis'el, Nos a nos ke rekordá bo ku bo no a reakshoná riba nos promé karta, kaminda nos a pidi bo sierto dokumento. Si bo no kumpli pa un otro un fecha ku ta bira diesinku dia despues, nos lo ta haña nos obligá na blòkia bo kuenta. Klaro nos no ke esei. Nos no ke blòkia niun kuenta di nos klientenan, p'esei nos a buta nos mes disponibel. Lily lo papia un bes aki tokante di e opshonnan ei, pero nos tin tambe nos email ku bo por email bo dokumentonan. Branchesnan ta habrí, tin dos bali spesial pa e proyekto aki kaminda nan por yega i haña splikashon i tambe nan por hinkia den envelòp pòst e gewoon na nos pòstadrès. I tambe, ya, klaro, ta evaluá kua ta e opshonnan ku bo ke. Si bo ke bin den branch of bo ke wara dia ku nos tin nos momentonan ku nos ta bai ta riba kaya, pero e ta importante si pa kumpli ku e deadline ku tin den e karta. M'a tende bo papia di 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 e karta ei, awor i Charity a bisa tambe, depende kuantu kuenta bo tin, bo ta haña karta pa kada kuenta. Si, en bèrdat. Esei bo tin ku, aunke ku ta meskos ku ta dòbel por ta bo ta yenando e kosnan, bo tin ku yena tur dos? Bo tin ku yena tur dos, pasobra e informashon ku bo yena ta di e kuenta ei. E ta un papel, por ehèmpel, di banko ta pidi pa bo splika nos kon bo ta bai manehá e kuenta, anto ki tipo di transakshon bo ta bai usa, kuantu sèn bo ta bai depositá, kuantu sèn bo ta bai saka, anto esei ta mará na e kuenta. Pasobra mesora mi por bisa, oke, Bijvoorbeeld, Aymed tin kuater kuenta, mi ta bai aserká e persona Aymed. Pero nos nos ta focus riba e kuenta di Aymed. Ke men si Aymed tin sinku kuenta, ta sinku karta Aymed ta haña. Pasobra e informashon ei ta relatá na e transakshonnan di e kuenta ei. E entrega aktualisá i gana aki e ta konta pa persona so òf boso ta bezig ku kompanianan al mismo tiempo? Sí, nos ta bezig kaba. Awor aki nos team a kaba ku mayoria di personal. Pero ya achter de gordijnen nos tin un team kaba ku ta revisando un pa un tur nos klientenan ku tin kompania. Dentro di poko nan tambe lo wòrdu haña nan kartanan kaminda nos ta pidi nan dokumentonan. Esunnan ku ta up to date si lo no haña karta di bosnan? Tin bèrdat tin kuentanan ku ta relativamente nobo habrí. Nos a kue un nulmeting, ta bon pa mi bisa, tur kuenta di 1 juli te ku awor nos ta konsiderá nan ku ta nan ta in orde. Pasobra ya na e momento ei kaba nos reguladornan a indiká esaki e file mester tin, anto nos ta pidiendo eseinan kaba. Tur loke ta promé ku e periodo ei sí ta ta bai haña nan karta. Sí. Ki tipo di pregunta nan ta haña nan kuné ku bo ta bisa por ta ta difísil ku ta bon pa bo splika di dje kon tin ku yena esei? Básikamente nos ta pidiendo ID i a verifikashon di bo kuenta i tambe por ta buki di famia, kopia di bo pasport, schoolverklaring si ta pa e studiantenan, schoolverklaring, pero adishonal tin dos papel ku ta di banko mes. Ta p'esei mi a bisa na kuminsamentu e karta tin e splikashon kon ta yena e dokumentonan. E por bira asina ku e momento ku e hende ta yenando maske ku e vòlg e splikashon e ta bira un tiki ferfelu p'e, anto e ora bèrdat e mester bin banko pa nos yud'el. Esei e por hasi anytime, e por djis bin serka bosnan na banko. Sí, ta p'esei nos tin e dos balinan pa spesial dediká pa e tipo di klientenan ku mester yudansa. Ki dia bosan ke ta kla ku e update pa loke ta e kampaña aki di entregá, aktualisá i gana? Nos ta hasiendo tur loke nos por, ègt hopi duru, trahando hopi duru, pa nos por sera e proyekto aki 30 di novèmber. Pa nos ta rònt kuné, bisa ku nos klientenan a kumpli i pa esnan ku no a kumpli pa e fecha i sigur nan kuenta ta blòkeá kaba. Ok. Lilian tambe ta huntu ku nos. Lilian, bosan tin henter un skema tambe pa komprondé ku asuntu di bishitá sierto bario. Kon esei tambe ta hinká den otro? Bueno, bon tardi Aimet, bon tardi na bo oyentenan i e televidentenan tambe di Nos TV. Bos na, manera bo mes ta skucha e e e proyekto ku nos ta bezig aki ta algu hopi serio. I tòg nos ke hink'el den un bachi di un kampaña pa e ta tòg agradabel pa nos klientenan. Pues ora ku bo entrega, mi ke kuminsá promé, ora ku bo entregá bo dokumentonan awor aki na Playa Branch òf Hato Branch, bo ta haña un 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 kariñito serka nos i lokual ku nos ta pa fasilitá nos klientenan nos ta bai e barionan. I mi ta bai menshoná e barionan awor aki, dia 22 di òktober nos ta bai ta na Noord Saliña, Buurtcentrum Noord Saliña, di nuebe or pa diesdos or. E dia ei mes nos ta bai ta na Antriol di un or pa kuator. Dia 29 di òktober nos ta bai ta na Nikiboko di nuebe or pa diesdos or, tambe ta Buurtcentrum. Ambuana nos ta bai ta di un or pa kuator, dia 29 di òktober. Sinku di novèmber nos ta bai ta di nuebe or pa diesdos or na nos ofisina prinsipal, head office. Despues djina nos ta bai Rincon, kaminda nos ta bai ta tambe na Buurtcentrum di un or pa kuator. Dia 12 di novèmber nos ta bai ta na Playa, Jong Bonaire, nuebe or pa diesdos or i esei ta tur pa wòrdu akinanan. Pero tur e e henter e programa bo lo por hañ'el riba nos página di Facebook, MSB Bonaire Events. Nos ta ponele tambe na nos bankomatikonan. Nos ta peg'el na branch. Tur radio spot tambe ta bai wòrdu kambia pa siman. E siman ku nos ta bai ta na e barionan nos ta kambia nos radio spot pa tur hende por sa unda nos ta bai ta. Nos ta bai tin premio pa tur hende ku entregá nan dokumento. I e premionan nos ta nos ta rif'el e dia ku nos ta bai ta den e barionan. Pues Si awor aki ya kaba bo a kuminsá entregá bo formularionan, e promé djasabra nos ta saka premio di tur e personanan ku a entregá nan dokumento te ku e djasabra ei. Asina nos ta sigui ku tur e djasabra, pues tur djasabra nos ta bai tin premio tambe. Lokual ku mi tin ku menshoná ta ku awor aki nos ta ya risibí klientenan a kuminsá bini banko i nan ta kana yega kon ku e pakete ke nan no a lese el mes, mi sa ku e pakete en bèrdat ta hopi tiki. Locual cu nan tin cu haci ta habri e envelop, no spanta ora bo mira e envelop, habiele. Pasobra ta debe so e ta bo. No, no. E ta, e, e ta na dos idioma, bo ta bai ta hañele na ingles y papiamentu. Bo tin cu um, saca afó e locual, e, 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 e taal cu abo ta sinti bo cómodo den dje y pasa door di dje, pero mester tin algo cu bo por yena. Pues pasa trankil door di dje, e ta necesario y si inderdaad bo tin pregunta, Bo ta pasa serka nos na Playa òf Hato Branch i nan lo, nos koleganan lo asistí den esaki. Ta bon pa pone énfasis loke Charity ku Diana tambe bisa, vooral Diana, ku e e dokumentonan aki bosnan tin ku yen'é. Ken ku ta ku tin kuenta na MCB, yen'é p'e ta entregá na MCB. Si bo por yen'é, bo ta yen'é te kaminda ku bo por. Sí. Anto bo por bin banko ku sobrá pregunta, bo ta kaba yen'é na banko, entreg'é mesora paso Si bo no entregá e dokumento ei aktualisá ku update di bo informashon, e kuenta ta bai wòrdu blokeá, tòg Diana? Un di dos karta, anto e despues di e di dos karta e no duna nos loke nos ta pidiendo E eigenlijk, resultado, e sí. resultado ta ku lamentablemente nos tin ku blòkea e kuenta. Anto eri automáticamente bo ta bin banko pa bin Sí. abri e kuenta pa atendé, anto ta kita e Sí. kos di firmá mesora. Mi kier a Pero bo sa agregá. no ke yega asina leu No, eigenlijk. no, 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 nos no ke yega asina leu, p'esei nos ta usando tur e medionan ku nos por pa aserká nos klientenan pa nan mira e importansia di e e loke nos ta pidiendo. Mi kier a agregá aserka ku personanan ku por ta ta bibando na Kòrsou, nan haña nan envelòp pa nan i nan mester di yudansa, nos tur branch di Banko Maduro Kòrsou tambe sa di nos proyekto, nan sa nos dokumentonan, dus nan por bai i nan tambe yena nan. Bes un kos ta konta pa Aruba, nos tin Caribe Mercantile i na Sint Maarten i tambe na Hulanda nos filial na Amsterdam. Dus kualkier hende ku tin mester di yudansa, drop in einan nos koleganan ta ei pa yuda nan tambe. Personanan ku tin kalke pregunta, por ta bo ta bezig ku e dokumento, bo ke bo ke hasi pregunta, tin un number ku nan por yama bosnan? Sí. Sí, nan ta yama nos na 715 55 20. 7 Shete uno uno sinku. sinku, sinku sinku binti i nos koleganan lo por yuda nan, asistí nan ku kualke pregunta ku nan tin. Pues no tene miedu, yama nos, nos te nos tin un email tambe ku nos a pone spesial pa e e kampaña aki ku ta aktualisá at mcbbonaire punt com. Ok. Tambe bo por manda un email Pero bo por yama nos tambe libremente. Bosan tin bali tambe spesial dediká pa e kampaña aki den banko mes durante ora ku banko ta abrí, tòg? Sí. Bali dos ta na Hato Branch, bali shete ta na Playa Branch. Tambe nos koleganan ku ta normal traha ISO, ta e personanan ku bo por aserká pa kambia adrès, nan tambe ta yudando. Dus Eigenlijk tin dos bali den kada branch ku ta duna e klientenan yudansa. Konta ku e klientenan di Rincon, bosan tin e banko na Rincon tambe ku ta asistí, duna asistensia? Sí, nos ta den e proseso tambe pa train e teller ku nos tin na Rincon ku tambe por fasilitá e klientenan na Rincon ayananan pa yuda yena e formulario kaminda tin mester. Mi kier a djis klarifiká algun kos dor di e yamadanan ku nos a haña. Un bes aki Lily ta ripití e barionan ku nos ta bai den dje. Nos a haña sugerencia cu tin bario cu no ta riba e lista, esey ta corecto. Awor aki nos tin algun bario cu nos ta bisa nan ta central, anto por ta e persona di e otro un bario por yega hopi cerca na e otro un bario. E otro un preocupacion ta Hesus sea, pero mi no ta cay den premio den e parti di ku bo tin chèns di gana, e lokual ku nos ke splika i klarifiká ta, nos ta kuminsá e promé siman dia 22, pero ora nos lo rifa no solamente hendenan ku entregá kos na e bus, pero asta esnan ku a bai entregá nan dokumentonan na branchnan tambe ta den e rifa. Dus tur siman, kuminsando dia sabra 22, nos ta wak di tur e temporada promé Ken a entregá dokumento i bou di nan nos lo rifa un premio. E siman despues nos lo hasi mesun kos di tur hendenan ku a entregá dokumento di e siman promé. Dus no nesesariamente bo mester a bai entregá na bus, pero esnan na branch tambe tin mesun tantu chèns di gana premio. Ke men tur hende ta igual ku chèns pa gana premio. Korekto. Ok, laga nos bai bèk, Lily, si bo por ripití e fechanan ku e bus ta bai ta den e bario. Antes nan ku ta di un bario pegá ke otro bario tambe por bin manera Shara te a bisa. Sí, por ehèmpel Nikiboko i Tera Kòrá. Dus nos tin Tera Kòrá riba e lista, pero e por bai Nikiboko. Korekto. Ok, pa dia 22 di òktober nos ta bai ta na Noord Saliña, na Buurtcentrum di nuebe or pa diesdos or. Antriol tambe mesun fecha, 22 di òktober di un or pa kuater or. Dia 29 di òktober nos ta bai ta na Nikiboko Buurtcentrum, nuebe or pa diesdos or. Ambuana, dia 29 di òktober, un or pa kuater or. Dia 5 di novèmber nos ta bai ta na nos ofisina prinsipal na Hato, nuebe or pa diesdos or. Rincon tambe nos ta bai ta e dia aki, 5 di novèmber, un or pa kuater or na Buurtcentrum. Dia 12 di novèmber nos ta bai ta na Playa Jong Bonaire, nuebe or pa diesdos or. Esei ta sí i pero nan no mester tene miedu ke men nos ta bai tin e programa aki tur kaminda nos ta bai peg'el na nos bankomatikonan nos ta bai tin e programa aki den branch mes pegá. Riba Facebook ta bon pa sigui nos riba Facebook MCB Bonaire Events ei riba nos ta pone tur tur e bai bin di e di e campaña aki. Ok. Awor mi tin un pregunta net, Charity Sí. tambe bawa ke Charity bo por conteste mesora. Sí, dus un, pre, un pregunta que drenta ta si e cliente habri su cuenta 6 luna pasá, si e tambe lo haña documento pa yena di nobo, manera Diana a splika, si e kuenta wòrdu habrí promé ku promé di yüli ku a pasa ei, ta nifiká ku bo ta bai haña dokumento pa yena. Dus kuentanan ku habri promé di yüli bai atras, dus mas yòn awor aki lo no risibí dokumento pa Ok, yena. ke men, e ta duidelijk e ora i nos tin tur informashon e momentonan aki. Diana, bo a bisa kaba ku e no ta difísil, bo tin ku lesa hopi i komprondé, anto E lokenan ku bosnan ta pidi, djis bin ku nan, anto ta kla ta. Sí. Nos ta pidi tambe ku por kuminsá yena e informashonnan básiko ku ta bo nòmber, bo bo direkshon. Bini ke eseinan un tiki yená kaba, anto por pa vòg tòg e splikashon. Si te na momentu mes e splikashon bo no ta keda kla kuné, anto eri nos koleganan t'ei pa yuda. Ok. Pero e no ta bai ta difícil sí, mi no ta kere ke ta difícil. Ok. Ora bo kaba yenele tambe, entregué na kualke un de branchnan? E por ta na Playa òf e por ta na Hato, no ta importá di kua bario bo ta, djis entregué na banko. Sí, nos kolega na e momento ei lo verifiká si tur e dokumentonan ta bon yená. La nos bisa un hende a hasi su best, el a yega nan tur na kas, el a bin ku loke nos a pidi. E kolega ta na e momento ei lo revisá ku tur ta korekto bèrdat, anto e ora ei e kliente ei ta, bo por bisa e ta okey. Ora ora e kaba entreg'é tambe na bosnan ku el a yen'é ke ta kla, outomátikamente bosnan mes ta registr'é pa e bai den e tómbola ku chèns pa gana premio, tòg? E ta bai outomátis, si. E ta bai outomátis. Okey, nos tin mas yamada ka drenta, Sharity. Sí, no, un pregunta ku a wòrdu hasi tambe ta ku si e kliente tin un kuenta di fiansa, si e ta bai haña dokumentonan pa yena, lokual ku nos ta papiando tokante di dje ta kuentanan koriente, kuentanan di spar, lito, kuenta di negoshi. Ya, dus si e tin un fiansa pero e tin kuenta koriente tambe, ku hopi bia ta asina ei, dus pa e kuenta koriente lo e haña karta pa yena dokumentonan. Ok, mi ta kere nos a duna tur informashon ku tin pa duna. Si tin kalke pregunta nan por yama. Shete dje sinku, 55, 20 i nan por hasi pregunta tambe over di e dokumento i bosnan por yuda nan telefonikamente tambe manera bosnan a bisa kaba. Ki dia bosnan ta kaba ku e kampaña aki? Ki dia, laga nos buta esaki aki, ki dia tur hende mester a entrega tur informashon? Ki dia ta deadline pa tur hende eigenlijk? Den e kaso di e karta ku ta riba kaya awor aki e ta 18 di òktober. Dependé si bo tin ku haña e di dos karta, e ta bira, nos tin ku tene kuenta ku revishon di e file bèrdat si tur kos ta korekto, update nos sistema, bo lo generá un lista ku bo nòmber lo no mester ta riba dje. Anto e ora ei ta bira un fecha ku nos ta bay saka e siguiente karta ku tin un speling di 15 dia. Por sosodé tambe ku tin hende ta bisa bo nan no a haña karta mes? Sí, por sosodé ku nan por bisa ku nan no a haña karta. Ki nan tin ku hasi ora ei? Den un kaso asina ei, si e hende tòg ta sinti ku, hey, no, mi no a kai den e periodo di 1 yüli te ku awor, mi mester haña karta, e por aserká nos. Pero, kòrda bon, nos ta tumando tempu pa nos revisá tur nos filenan. Mi no ta kere ku nos lo por hasi fout, pero e por sosodé. Ta p'esei libremente aserká nos, paso si dado kaso ora nos kai achteraf riba e kuenta ei, E por wòrdu blòkiá, anto no ta te kaso. Ke men, sí, si bo ta sinti insigur, aserká nos, nos lo yuda na e momentu ei pa wak si por ta nos por a skepe, anto e ta e ta kòm trèk. Bon, interesante, basta informashon. Mi kier a pasa aserka Charity di nobo, despues Diana, despues Lilian pa nos klausurá. Ki ta e mensahe na komunidat di Boneiru, Charity? E ta e ta algu ku bosnan ta hasiendo, no ta zomaar bosnan a bin ta pidi informashon ku kos nei, ta pa update tur file pa MCB tin tur informacion corecto tambe pasobra bosnan ta mara tambe manera bo bisa na e banco di Hulanda. Corecto. Nos pa nos ta sumamente importante pa nos cumpli cu regulacion al pie de de la letra manera nan ta bisa y p'esey e proyecto aki ta di sumamente importancia pa nos y nos ta pidi p'esey cooperacion di publico tur nos clientenan pa duna nos e informacionnan entrega e documentonan Den e tempu preskribí ku tin den nan karta, di nos banda nos ta hasi nos uiterste best, nos último esfuerso pa nos tin hende den branch pa por yuda yena dokumento kaminda mester. Tin dokumento ku por wòrdu entregá via pòst, via email, nos tin bus den bario, dus nos ta hasi hopi esfuerso pa amplia e manera ku por entregá e dokumento pa asina por fasilitá e kliente. Tambe nos ta pidi. komprenshon pa nos, pasobra esaki por afektá nos servisio un tiki, si klientenan bai branch awor aki dor di e proyekto aki bo ta haña un aglomerashon un tiki mas grandi den branch ku por taba kustumbrá kuné, p'esei tambe nos ta rekomendá pa preferibel no a bai den fin di luna, pero purba bai mei mei di luna òf hasi uso di kualke den otro maneranan ku bo por entregá bo dokumentonan. I ya, nos tin hopi hopi kolega achter de schermen, no solamente di e departamento ku ta atendé ku kuenta, pero di banko kompleto ku ta yudando ku e proyekto aki, asta koleganan ku no ta hasiendo nan trabou normalmente diario, pero ta bezig ta revisá file i esei por okashoná algun inkonveniensia den nos servisio ku no ta por ta e manera ku klientenan a kustumbrá di nos. Pero nos ke kaba esaki hopi hopi lihé pa mustra tantu e reguladornan pero tambe nos bankonan ku nos ta traha kuné internashonalmente ku nos ta kumpli al pie de la letra ku lokual lei ta preskribí pa nos kumpli. Ok, danki Charity pa tur e informashon. Diana, tin algu ku bo por komuniká ainda ku esnan ku ta wak, ku ta skucha, klientenan di MCB? Ki ta e mensahe? Loke mi mensahe ta pa ultimo pa please habri e envelop i wak e fecha di vensementu. Ta p'esei atrobe manera Charity a bisa nos stay available. Wak e fecha ku bo karta ta kaduká pasobra esei pa nos ta importante pa evitá ku bo ta haña e di dos karta. Ok. Laga nos bai seka Lilian Yanga. Lilian, abo ta e parti di marketing tambe. Awo, hendenan di ku mi bon ta laga nada slack ta kiko e premionan ta ku nan por gana? No, nos ta divulgu'é, amen. Nos ta ward'é, e ta keda un sorpresa. Ok. Si, e ta bale la pena, si. Alsjeblieft. Bale la pena pa nan trese documento pa nan gana e premionan. Dus. Wow, ok. Pues e programa, mi ke ripiti esi, e programa um, bo ta hañ'el riba nos Facebook, MCB Bonaire Events. Um, di nos Facebook, bo ta hañ'el tambe pegá na nos bankomatikonan, uh, den branch tambe, e radio spot na nos ta bai kambia regular, pues E programa bo lo skuch'ele òf mir'ele sigur. Ami ke gradisí tambe tur nos koleganan ku a pone nan skouder i ta poniendo nan skouder bou di e proyekto grandi aki. E ta hopi intensivo. Nos ta traha di djaluna pa djasabra. Den siman koleganan ta traha te shetor, pues e ta basta intensiv. Pues mi ke gradisí tur nos koleganan tambe ku a pone nan skouder. Danki un bia mas p'e informashon. Nos ta kere ku awor aki Boneiru sa kiko envelop diki ku yega kas ei ta di MCB. No keda sin habié. Habié, atendé, yena e preguntanan, kita e kos i firmá ya bo sa bo ta up to date ku bo kuenta, ku bo sistema i bo informashon pa ku banko. Anto eri tur kos ta oké manera nan ta bisa. Danki Charity, danki Diana, danki na Lilian. MCB a duna informashon tokante di nan kampaña Entregá, aktualisá i gana. Kòrda ku tur kliente di MCB ta bai haña karta. Si bo no haña e karta ei, tuma kontakto ku nan bo mes. Nan no ke yega asina leu ku nan mester blòkia bo kuenta. Atendé, duna e informashon ku falta, detayenan, sédula, kambio di adrès, detayidonan pa update e sistema di MCB pa nan tin tur informashon di bo kompletamente aktualisá. I bo ta partisipando tambe ku chèns pa gana premionan fabuloso. I pa novèmber mas tardá nan mester ta kla ku henter e sistema nobo aki di update i aktualisá tur kos. Ami ta Imeta Yubi, danki pa e sintonia. Prepará bo pasobra nos ta bai kumpli ku un break i Deporte 99 ta na kaminda.